näitus Antropotseen keskendub siis ajastikule, mil inimliigi mõju on biosfääris nähtav nii klimaatiliselt kui ka maastike kujundamiselt kaugeltest vaatepunktidest, ehk siis kosmosest satelliitide abil. Et see kõik on nähtav. Need alad on järjest suurenevad. Isegi mõne ala puhul ka lihtsama eelteadmiseta mööda satelliite ringi lennates võime me neid leida ja siis sisse zoomida ja näha, mis seal nagu toimub. Et see maakera rebestamine on näha. Antud näituse kontekstis ma siis tegin pikalt eeltööd ja kaardistasin ära mingid põhialad, põhimaavarad, mida kõige rohkem kasutatakse. Ja otsisin need kohad välja, uurisin tausta ja lõin siis nendest nii-öelda kunstnikule vajalikud kompositsioonid, mis haakuksid hästi minu nii-öelda tehnilise ampluaaga. Ma siis tegelen sellise upcycling projektiga, nagu ma seda ise armastan nimetada, et kõik sugu lõuendi tükid, mis mul on, et ma komponeerin need siis suureks abstraktseks kompositsiooniks. Aga need kõik kompositsioonid on väga mõõdistatud, läbi mõeldud, läbi tunnetatud, paika pandud ja kõik need värvi lahendused on läbi mõeldud ja läbi tajutud. Ja noh, selles mõttes, et kui publik ruumis neid töid vaatab, et siis ei maksa jah väga nagu otsida seda, et et näed, panid siin kanga peale ja maalisid õlivärviga üle ja nüüd ongi valmis, et tegelikult see tuleks võibolla näha nagu rohkem selle tehnika taha, et see on väga tänamatu tehnika, sa saad päeva jooksul teha ühe laseeriva kihi ja sa pead neid kihte katma sellele tööle väga palju, et võibolla 7 kihti, 9 kihti, et see on sükkene pidev protsess, pidev arenemine koos tööga ja nõuab väga palju aega ja väga palju pühendumist. Üks asi, mis mind hämmastas, oli tõsi asi, et Google Earthis sul on võimalik minna ka ajast tagasi ja vaadata seda sama kohta erinevatel aegadel ja panna see nagu sellesse ajaskaalasse. Ja kui ma siis näiteks kui võtame siin Kanada naftaliivad, et kui ma võtan enda sünni aasta 1984, et siis seal, seal oli mets. See oli reaalselt mets. Tänaseks päevaks on see ala kujunenud kuskil 30 kilometriseks, ma ei tea, Mordoriks põhimõtteliselt. Et see on üks must maa, kus on see liiv, millest pressitakse naftat, aga kus ei ole mitte mingit elurikkust. Et seda elurikkust pead seal tikutulega taga otsima või kas või need liitiumi väljad Chiilis, et neid väljasid ei olnud olemas, kui mina sündisin. Et need progresseeruvad ju nagu elu hea jooksul ja me näeme seda ja me saame seda jälgida. Ja mingis mõttes on need teosed ka väike
fotojäädvustus hetkeolukorrast. Et ma arvan, et kui me vaatame neid teoseid 10 aasta pärast ja läheme sinna kohta tagasi 10 aasta pärast, siis noh, need teosed näitavad juba ise, et seal on see asi laienend või suurenend või et noh, liitiumi puhul ma isegi ei kahtle, et see ala seal meeletult suureneb tänu rohepöördele ja kogu poliitika nii-öelda muutumisele.